Ndi mawu anu Mbuye, nyengo zanga zisintha. Ndi mawu anu Yawe, nyengo zanga zisintha. Wondaonela Yesaya anasintha, ngozinasintha. Wondaonela Davide nakhala mfumu, nyengo zinasintha. Mawu anu, ndi mawu anu Mbuye, nyengo zanga zisintha. Ndiulandireni okondedwa omvera konse kumene muli. Henry K Chale, mtumiki wanu believer, lero pa 13 April 2026, masomphenya a Ezekiel, subtopic mafupa ouma. Believer, kudziko kuno kuli zinthu zouma. Pali minofu apa. Tiwerenge limodzi buku lija la Ezekieli, chapter number 37, verse 1 mpaka na verse number 6. Mawu apamwamba anena kuti masomphenya a mafupa. Verse number 1: Dzanja la Yehova linandikhalira, ndipo anatuluka nane mu mzimu wa Yehova, nandiyika mkati mwa chigwa, ndicho chodzala ndi mafupa, ndipo anandipititsa pamenepo pozungulira ponse, ndipo taonani, anali aunyinji pa chigwa pansi, ndipo anawumitsitsa. Ndipo anati kwa ine, "Wobadwa ndi munthu iwe, mafupa awa nkukhala ndi moyo kodi?" Ndipo ndinati, "Ambuye Yehova, mudziwa ndinu." Pamenepo anati kwa ine, "Nenera kwa mafupa awa, nuti nawo, 'Mafupa ouma inu, imvani mawu a Yehova. Atero Ambuye Yehova pa mafupa awa: Taonani, ndidzalonga mpweya mwa inu, ndipo mudzakhala ndi moyo.'" Vesi yomalizira 6: "Ndipo ndidzakuyikirani mtsempha, ndi kufikisa inu mnofu, ndi kukuta inu ndi khungu, ndi kulonga mpweya mwa inu, ndipo mudzakhala ndi moyo. Motero mudzadziwa kuti ine ndine Yehova." Tipemphere. Atate, mdzina lodabwitsa la Ambuye wathu Yesu Khristu, ulemerero ndi matamando zipite kwa inu. Tikuyamikani, kukulemekezani kuti ndi mawu anu zilizonse nzotheka, ndi mawu anu nyengo zimasintha, ndi mawu anu choma chimasintha, ndi mawu anu Jehova. Mutilankhule, mutiphunzitse, mutichenjeze, dzudzulani, ndipo tidzamva m'dzina la Yesu, amen. Believer, tinasowana mu weekend imeneyi kona la munda. Believer, sinatuluke, nali around, koma wiki ino get ready, chididi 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 kuNsanje chakumapilipili uku, nkozizira kokhala ngati kuMulanje, and kumeneko tikakhalako masiku 2, Friday ndi Saturday. Tikangomaliza tidzakhala tikutsikira kwa Tengani. Get ready kwa Tengani, boma lomwelo la Nsanje, ndi kwa Tenganiko pafupi ndi mtsinje uja wa Shire. Kootcha. Taonani, wiki imodzi tikayamba kozizira kwambiri, nkudzatsikira, nkudzabwera dera lotentha kwambiri. Malo ache ndikuwuzani kuti Chididi tikasonkhana pakuti, komanso kwatenga tikasonkhana mudzi mwakuti. Ndikuwuzani, ma intercessor, tipempherereni. Osala kudya nkusala kudya, tikuifuna nkhope ya Mulungu kuChididi, komanso nkhope ya Mulungu kwatengani mboma la Nsanje. Msonkhano vangeli fire fire. Believer, wiki yatha timayitseka wiki ponena kuti kutumidwa ndi Mulungu, and ife tidaona kuti kudziko kuno alipo atambwali ambiri amene Mulungu sadatume, koma amanamizira Mulunguyo. Kuli makhulukhu ambiri aphada amene sadakonzeke, autumikira ndi milomo yonyansa, autumikira ndi mchuno moyipa, autumikira ndi maganizo osaotchedwa, autumikira atazembetsa kamwa lawo kuti aitenthe, auzembetsa. Mzimu sakumpasa mpata kuti ankonze, koma akukakamirabe kuti akhoza kutumikira. Zimenezi, believer, tamvera, zabweretsa chisokonezo kwambiri ku ntchito ya Mulungu, and izizi zikuchitika chifukwa cha mdyerekezi afuna iwononge ntchito, koma kumwamba salola. Believer, anthu amene Mulungu sadakonze, anthu amene Mulungu sadatume, olo ayambe ndi moto, olo dzioneke ngati dzoyaka, sipapita nthawi dzizima, chifukwa sadakonzeke. Athawisa milomo, athawisa mchuno mwawo kuti muotchedwe, athawisa maganizo awo kuti akonzedwe. Pano ali muchinyamanyama, ali muchithupithupi, ali pa okhaokha, sidzimapita patali. Maso angawa ndaona anthu osakonzeka amatsogozedwa mziwanda, anthu osawotchedwa milomo yawo amatsogozedwa mizimu yoyipa, and sidzimapita patali. Nzija timamva zoti zidayamba motentha, koma pano zidazizira. Why? Sadatumidwe. Yesaya atakonzedwa milomo yake, mpamene Mulungu ankamtuma, mpamene Mulungu ankampasa ntchito, mpamene Mulungu ankamuza chonena: "Kalankhule ndi Israeli, kanene mawu yawa, kalankhule nani mawu yawa. Phada achulukitsa, zochita sidzabwinonso ku dziko, sakundikondweretsa, lankhula nawo." Haleluya! Mwana Mulungu Yesaya adakanena chokhacho chimene Yawe adampasa. Akamakutuma Mulungu, amakupatsa chonena. Akamakutuma Mulungu, amakhala mkamwa mwako. Akamakutuma Mulungu, amakupasa kuthekera. Koma ukadziyamba wekha, umatumikira ni mphamvu zako, mzimu wa Mulungu umachokapo and umadzatopa nazo. Madaliso a Mulungu sapezeka pa iwe, chifukwa umakhala kuti wasemphana ndi chapamtima pa Mulungu. Ukuchita muthupithupi, ukuchita mawekha. Atambwali ambiri ali okhaokha, atambwali ambiri aupanga phada, akumanena kuti atituma asadatumidwe, ndipo kumwambako ndikupalamula kale, chifukwa ena manja, "Ah, ndituma Ambuye." Mudakumanadi naye? Adaotcha milomo yanu kuti mudziti andituma? Mudamvadi voice yake Mulungu akunena kuti ndikukutuma? Mudaona masomphenya kapena ndi maloto? Mudamvadi kulankhula kwa Mulungu kuti akukutumani? Kapena mudangochita chimtengera, mudangowatsanza ena kuti popeza auje ndi abishopu, nanenso ndiyamba chipembedzo changa? Kodi mudamvadi kutumidwa ndi Mulungu? Kodi mudamvadi liwu la Yawe akukutumani? Dziko langa ladzadza ndi ambiri amene sadatumidwe, ali okhaokha, ali empty, sadaotchedwe, sadakonzedwe, akuyenda mviwanda, akuyenda mu uchimo. Mutu mwawo adathawisamo, bongo wawo sudaotchedwe, maso awo sadaotchedwe, milomo yawo ilibe yoyipa. Ambuye akulankhuleni. Wiki ino tikuyamba Ndi subtopic yonena kuti mafupa ouma. Awa ndi masomphenya, believer, masomphenya amene Ezekieli adaona, mafupa ouma. Mwana Mulungu, pali minofu yapa, apa pali minofu, believer, apa, apa tinenepa apa, mafupa ouma. Masomphenya amene mtumiki akuona, akupenya mafupa ouma. Believer, makhalapo ena mafupa osati ouma, koma amene adaona mtumiki Ezekieli, mafupa ouma, mafupa agwa agwa, zouma. Believer, tikamakamba dzakuuma ndi kusokonekera kwa dzinthu, believer, chinthu chimene chauma chavura, chinthu chimene chauma chauma chavura. Akakhala mulimi, akamanena kuti mbewu zanga zauma, ndiye kuti chaka chimenecho kuli ng'amba. Believer, mundimva kaya? Kuuma, tikukamba dzakuuma lero. Kuuma, kuuma, kuuma. Dzinthu dzouma sidzichedwa kuyaka. Dzinthu dzouma, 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 zimene zilibepo green, dzouma, zimene zilibe masamba. Believer, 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 mtumiki akuona mafupa koma ouma gwa, ouma gwa. Haleluya! Mafupa ouma. Mafupa ouma. Believer, apa tikhwasula komanso tidalitsika. Ndamvapo, ndamvapo anthu akulankhula kuti mbewu zanga zauma. Ndamvapo ndipo ndaona kuti mitengo yauma, and zotsatira za mitengo youma, believer, zikudziwika kale kuti mtengo ukauma apapa ndiye kuti basi, stage yotsirizira mchonongeko, kuuma, kuuma. Kudziko kuno, kudziko kuno kuli dzouma, and dzouma dzambiri lero zili mu mpingo. Haleluya! Baibulo yunena kuti mtumiki Ezekieli adaona masomphenya. Baibulo ikunena kuti, akuti dzanja la Yehova idandikhalira. Nanditenga Jehova meneyi, nandionetsa, nandipititsa kuchigwa. Believer, timafuna tipaone pachigwa. Pachigwa ichi, ichi chigwa ichi, believer, pali mafupa. Mchigwa mumakhala zochitika zambiri, and mchigwa china chimatokhala chigwa chobiriwira, and mchigwa china chimakhoza kukhala chigwa, chigwa, chigwa koma chathamandathamanda, and chigwa china chimakhoza kukhala chigwa cha mbewu. Koma chigwa ichi chi, believer, chigwa ichichi akuti ndi chigwa koma cha mafupa ouma. Chigwa china chimachuluka njoka. Believer, mundimva? Nchifukwa chache Loti pothawa ndi mkazi wake, Jehova adalangiza, samalani, musakhale pachigwa. Pachigwa mpovula, pachigwa pamalowa madzi, pachigwa mpovula, pachigwa pamaswana njoka, pachigwa mpovula, pachigwa pakhoza kuoneka kubiriwira koma pali vuto. Nkuti nthawi imeneyoyo akwachosa kuchigwa ku Sodomu ndi Gomora, kumene adachita kusankha. Believer, kuidziwa nkhani, adachita kusankha okha. Loti akugawana, akusiyana ndi Abrahamu, adasankha kuchigwa nkumene kudali kosokonekera kwambiri. Musamale ndi kuchigwa, musamale ndi kuchigwa, musamale ndi kuchigwa. Dera imene ine ndikukhala, Nsanje ndi Chikwawa, ndi chigwa, ndipo inu ndi mboni. Ehe. Ng'amba imakhudza kuchigwa, inuyo ndi mboni. Ehe. Ma floods amakhudza kuchigwa, inuyo ndi mboni. Mudziwa chimene chimachitika pachigwa? Dzuwa ikaomba, imaomberatu kwambiri pachigwapo. Kumatentha kwambiri pachigwapo. Believer, usanditsutse. Ikati mvula yagwa, imagweratu yambiri mpaka na kukokolola nyumba zonse kugwa. Amabungwe akudziwako ku Nsanje, akudziwako ku Chikwawa, and mchaka mchaka amabwera. Bwanji nyumba zakokoloka, nyumba zatha kugwa, anthu ambiri akudwala, maneti amagawa. Mudziwa chifukwa chani? Pachigwa pamakumana zinthu. Now chigwa chimene Ezekieli akuona, chigwa chakuti chidadzaza ndi mafupa ouma. Baibulo ikunena kuti Jehova atamtenga mtumiki, adapita naye, akuti kumuyika pakati pozunguliridwa ndi mafupa. Akuti mafupawo adali ambiri, mafupa ouma, mafupa olekanalekana, wodzadza pachigwa, mafupa ouma, mafupa agwa. Ndiye Jehova kumfunsa mtumiki Ezekieli, "Kodi mafupa awa nkukhalanso ndi moyo?" Akufunsayi ndi Mulungu, akumfunsa Ezekieli mtumiki, koma mmasomphenya. Believer, tikukamba ndi masomphenya awa, masomphenya. Akumfunsa Ezekieli, "Mafupa awa ambirimbiriwa, mafupa awa angakhalenso ndi moyo? Mafupa awawa, awawa mene aumiramo, mafupa awawa nkukhalanso ndi moyo?" And kumasomphenyako akuyankha Ezekieli, "Ambuye, mudziwa ndinu, mudziwa ndinu, mudziwa ndinu, ine ayi." Mtumiki uyu akundidalisa kuyankha. Mukutha kumaona mtumiki mene akuyankhira, mochita kudzozedwa, zoti moyo ukhoza obwera mafupa ndinuyo, opereka moyo ndinuyo, wasintha zinthu ndinuyo, wasintha nyengo ndinuyo, amene mungakwanitse kuti chouma nkukhala chofewa ndinuyo, amene mungakwanitse kuti chimene chidalibe chiyembekezo nkukhala pa chiyembekezo ndinuyo. Mtumiki akuyankha kuti, "Mudziwa ndinu." Zoti apa nkupumanso, apa apa nkukhalanso pamoyo apa, mukudziwa ndinuyo, mudziwa ndinu. Haleluya! Ndi Baibulo linakuti adauzidwa Ezekieli, "Nenera pa mafupa oumawa, nuti nawo, mafupa ouma inu, imvani mawu a Yehova." Jehova kumuuza Ezekieli kumasomphenya, "Nenera ku mafupa oumawa, unene nawo, ati Jehova wamakamu, mafupa ouma inu, mafupa ouma inu, imvani mawu a Jehova." Awupitiriza kunena Jehova, akuti pa vesi namba 5 kuna kuti, "Ulonge mpweya, ndipo ukalongamo mpweya mmenemo adzakhala ndi moyo." Vesi 6 akubwerezanso nkhani imeneyi, akunena kuti, "Ndidzayika mtsempha 1, ndikayika mtsempha ndidzafikisanso pa mafupawo mnofu 2 chimenecho. And chachitatu akuti, ndidzakuta ndi khungu, khungu labwino. And chachinayi akuti, ndidzalonganso mpweya, ndipo ndikapanga zimenezi mudzakhala ndi moyo." Oh haleluya, oh haleluya! Believer, pali zinthu zikuluzikulu apa mu vesi namba 6 zokwanira zingapo. Ndidzayika mtsempha, kufikisapo mnofu, kukuta mnofuwo ndi khungu, ndi kuyika mpweya. Haleluya! Mtsempha, mnofu, khungu, mpweya. And zinthu zimenezi tikayika msempha, ehe, ndiye kuti msempha upangitsa kuti magazi ambe kuyenda bwino. Kenako tidzayika mnofu. Tikayika mnofu pa mafupa, choyamba pa mafupa umapo, Jehova kuti ayamba kuyikapo chani kodi? Ayamba kuyikapo cha mtsempha. Ndi akayika msempha uja, msempha uja pawokha opanda mnofu sukhala. Madokotala muli bwanji? Nesi nonse muli bwanji? Msempha awuyika, ati chotsatira chake ndi mnofu, chifukwa msemphawo Umakhala bwino, umakhala ndi moyo ukakutidwa ndi mnofu, moti fupa ndi misempha yokhayokha sizitheka. Pofunika zinthu zingapo zilumikizane ndi cholinga chakuti choumacho chisakhale chouma. Baibulo anena kuti ndiyika mtsempha choyamba, chachiwiri ndidzayikapo mnofu, kenako ndidzayikako khungu, ndikuta ndi khungu. Mnofu, mnofu popanda khungu sidziyenda, magazi adzingochucha. Popanda khungu sidziyenda, ndiyikapo khungu. Ndiye Baibulo anena kuti khungu lokhalokha koma popanda mpweya. Vesi 6 limene ndidzatani? Ndidzayikapo mpweya, ndidzauzirapo mpweya kuti chinthuchi chiyambenso kutani eti? Kupuma, and chidzakhala ndi moyo. Vesi 6 kumaliza nkunena kuti moyo udzapezeka mmene mafupa oumawa, moyo udzapezeka mmenemu, zinthu zagwazi, moyo udzapezeka mmenemu. Koma supezeka moyo popanda mtsempha, supezeka moyo popanda mnofu, supezeka moyo popanda khungu. Izi ndikazichita, mpamene mpweya ndidzauziremo, ndikayikamo mpweya, mpamene chidzayambenso kupuma. Mafupa ouma, mafupa ouma. Believer, masomphenya a Ezekieli akulankhula za mafupa ouma. Chimene Jehova akumuonesa Ezekieli, akumuonesa Israeli. Israeli afika pouma, Israeli aligwa, Israeli auma, machitidwe ouma, makhalidwe ouma. Nyengo iyi, believer, nkuti Israeli ali pa chivuto chachikulu, mtundu utabalalika, ukapolo, chiyembekezo palibe, ali m'mayiko aeni, akugwira ukapolo, kuuma kucha kwagwa, kopanda chiyembekezo. Jehova kumuonesa mtumiki zinthu nkuti zili zosolobana, zinthu zitasokonekera, nyengo zitafika polimba kwambiri kumbumba ya Israeli. Jehova kumuonesa Ezekieli, kodi Israeli ameneyi nkudzakhalanso ndi moyo? Israeli ameneyi kodi nkudzapambananso nkhondo? Israeli ameneyi kodi nkudzalongosoka uyu? Israeli amene alobodoka ndi dziko, Israeli amene ali pansi pa ukapolo, Israeli amene adwalika kwa nthawi yayitali, Israeli amene akuzunzika ndi matenda, Israeli amene umphawi wamkwidzinga, Israeli amene mabanja akuvuta, Israeli amene zinthu zasokonekera, kodi pali chiyembekezo pa mafupa yawa? Ezekieli akuti, mudziwa ndinu, mudziwa ndinu Jehova, mudziwa ndinu. Ndiukamba dzakuuma kwa mafupa, kuuma, kuuma zinthu. Mwana Mulungu, dzafika pagwa, dzafika pagwa, dzafika pagwa. Ndamvapo ena anthu akunena kuti, believer, kuuma sikwabwino. Ndamva kunena kuti mwana wanga, mwana wanga ngouma manja. Zinazi, mwana Mulungu, mudzitanthauzira nokha. Kodi tikamanena kuti munthuyu ngouma manja, dzimatanthauzanji? Believer, kuuma sikwabwino. Munthu anene kuti, koma mkamwini wanga ngouma manja, chimadya chokha sapatsayi, kuuma manja. Kuuma sikwabwino, kuuma sikwabwino, kuuma sikwabwino, kuuma sikwabwino. Wina anena kuti, koma mwana wanga ngouma mutu, ndiye kuti sichimakhoza mayeso, nzeru alibe. Mkazi anga ngouma mutu, amuna anga ngouma mutu. Muli bwanja zimayi nonse? Ngouma mutu. Makamaka madandalidwa ndi ana, mwananga mutu wache ngouma. Believer, akamanena kuti kuuma, ndiye kuti zinthu dzavuta, zinthu zasolobana, dzafika popanda chiyembekezo, dzoti mayeso aeti akhoza dziukayikitsa, dzoti form 4 angapambane ni mutu woumawu dziukayikitsa. Nde Jehova kumfunsa mtumiki Ezekieli, mafupa awa olephera mayeso awa, kodi nkukhoza mayeso? Ezekieli yakuti, mudziwa ndinu, pologalamu yanu mudalemba m'diary mwanu zotani zokhudzana msuzi? Haleluya! Ena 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 anenapo. Kuti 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 ngouma khosi, akulu awawa ngouma khosi. Ena nkumati, akuoneka kuti uyuyu ngouma miyendo." Ndedzikhudzana ndi masewera, masewera, eh? Munthu wouma miyendo, wina wouma manja, wina wouma mutu, wina wouma mchuno. Akati wouma mchuno afuna tanthauzenji? Mwina mavinidwe amamvuta, zokhudzana ndi magule achi amtundu achi. Haleluya, haleluya, haleluya! Kuma kuma akuwaona mafupa mtumiki kuuma. Mumpingo lero mwadzadza anthu ouma, anthu ouma, anthu osokonekera, ali pa ukapolo wa uchimo. Kuuma, kupemphera, kupemphera e, koma ngouma. Ali pa udindo inde, koma ngouma. Ali ndi chuma inde, koma ngouma, ngouma. Amayimba kwaya inde, koma mafupa, mafupa ouma, ausoweka mtsempha, ausoweka mnofu, ausoweka khungu, ausoweka mpweya. Believer, mwadzadza mu mpingo pano mafupa, mafupa, mafupa. Chauzimu mulibemo, chopuma mulibemo. Chikhristu inde, koma chaufupafupa. Chindiko ndi inde, koma chafupafupa. Ndi mtumiki inde, koma chaufupafupa, chilibe msampha, chilibe mnofu, chilibe khungu, changoima, changoyenda. Chikamayenda gwebede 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 gwebede. Adzadza oimba makwaya koma ouma, mafupa ouma. Jehova kumuuza mneneri, "Kodi awawa, awawa moyo ukhoza pezeka? Awa, awa moyo ukhoza pezeka awa?" Yezekeli akuti, "Jehova, zonse zili mdzanja lanu. Amene mumakwanitsa pereka moyo popanda moyo ndinu. Amene mungakwanitse bwezeresa misempha ndinu. Amene mungakwanitse bwezeresa minofu ndinu." Jehova kumuuza kuti, "Nenera pa mafupa yawo kuti mpweya tilongamo ndipo akhala." Verse 5 anacho, "Tilongamo mpweya ndipo akhalanso ndi moyo." Verse number 6, mmene kuzifotokoza in order sopano. Ndidzayika msempha, msempha. Kuteku opemphera ambiri alibe msempha. Believer, opemphera akasowa msempha, madokotala mukuti bwanji pamenepa? Munthu ngati alibe msempha, cho munthu chilipo? Mkhristu inde, koma msempha alibe. Ndiopemphera inde, koma fupa yokhayokha, minofu alibe, alibe minofu, alibe khungu, alibe sompweya, and sakupuma kuzimuko, sakupuma. Anthu amene atheratu, anthu amene alibe chiyembekezo, anthu amene pano zili zidakwa pamaso pa Mulungu nkuuma, anthu amene pano zili zimfiti kuuma, anthu amene pano ali oyendayenda, mahula chabechabe ndi kuuma. Jehova kuti, "Ndilengezamo mpweya, ndilongedza mpweya, moyo dzapezeka mwa hule uyu. Ndilongedzamo mpweya, chatsopano chidzachitika. Msampha ndidzayika pafupa iyi, pafupa iyi, pafupa iyi. Mnofu ndidzalonga pafupa imeneyi. Khungu ndidzakutanso fupa iyi, and ndidzayikanso mpweya." Ndikukamba ndi angati amene adali ouma 2 years ago? Adali fupa, pano pa iwo mpweya udabwera, zonse Jehova adayikanso ndi chintasesa chopya. Believer, Jehova amasintha nyengo, Jehova amayisanduliza nyengo. Fupa youma gwa ndikudzakhala fupa yabwino, moyo nkupezeka, moyo nkupezeka. Believer, ndimafuna ndilimbikitse wina, ndilimbikitse wina amene pano ali gwa, ali gwa, zauzimu mmutu mwake zili gwa, zili gwa. Tamvera, landira uneneri uwu: Jehova adzalonga mpweya pa iwe, Jehova adzakusandulisa nokhala moyo, Jehova adzayika msempha, and Jehova adzayika minofunso pa iwe. Jehova adzakuta khungu pa iwe, and Jehova adzayika mpweya nouyamba kupuma, and pompo udzakhala moyo. Tusoweka misempha kuuzimu. Believer, kuthupiko mukuoneka kuti muli ndi mnofu, muli ndi misempha, mukuyenda ndithu, koma kuchauzimu chanu ndinu fupa. Kuuzimu ndi fupa. And amene ankanenedwa apa ndi Israeli. Mafupa oumawo ndi Israeli, kupembedza mafano Israeli, ukapolo kuwakwidzinga Israeli, kuchoka pamaso pa Mulungu Israeli. Padalibe chiyembekezo koma mafupa ya gobedegobede. Baibulo inena kuti sidali mafupa awiri, atatu, koma mafupa mbirimbiri, unyinji wa mafupa, unyinji wa mafupa. Malawi afika pafupa, Afirika ali mafupa ekhaekha, sakulemekeza Mulungu, sakumuopa Mulungu. Fupa, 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 fupa. Afika Afirika popanda chiyembekezo. Koma uneneri wa Ezekieli ukuti, kodi fupa imeneyi, mafupa amenewa nkudzakhalanso otumikira Yawe? Ezekieli akuti, Jehova mudziwa inuyo, Jehova mudziwa inuyo. Haleluya! Mafupa ouma, mafupa ouma. Funso langa, pali moyo pa inuyo? Ndikulankhula ndi angati amene andivomereza kuti ndine mmodzi amene ndikufunika mpweya? Believer, ndi angati amene akufunika mpweya? Afunika mpweya ndi angati? Ndi angati amene akufunika minofu? Ena afunika mtsempha, ena afunika mtsempha. Believer, tidzaombe mkota bwinobwino pamenepa. Kodi mpweyawo ndi chani? Mawali ndinako kutsimikizika mtima, ndikulankhula ndi wina kundivomereza, abusa, nyengo zanga zaumagwa. Tamvera, Jehova, Jehova amapereka moyo ku zinthu zomazo. Mundimva ka? Banja langa lauma, ntchito yanga yauma, ntchito yanga yauma, bizinesi yauma. Zinthu zikafika pouma ndekuti zavuta, zasolobana, zafika powawa. Jehova amapereka moyo pa zinthu zoumazo. Chauma ncha chauma pa moyo wanu ncha moyo wa pemphero udauma. Chauma pa inuyo ncha kulalikira kudauma. Chauma pa inuyo ndi cha nthawi ya intercession idauma, kusala kudya kudauma. Chauma pa inuyo nchani? Tamverani, Jehova kumuuza Ezekieli, nenera. Haleluya! Ndili pano kunenera pa moyo wanu. Mafupa ouma inu, imvani mawu a Yehova. Jehova adzayika mpweya pa inu, mudzakhalanso ndi moyo. Jehova adzayika msempha, kenako adzayika mnofu pa inu, kenako Jehova ameneyi adzakukutani ndi mnofu, and Jehova ameneyi adzauzira mpweya pakati panu, namudzambanso kupuma, mudzakhala ndi moyo. Bwanji mundilondole mmawa? Atate, mdzina la Yesu, ulemerero, matamando, mayamiko dzipite kwa inu. Zikomo. Maonadi, Afirika yauma, ili gobede gobede, mchigwa chadzadza ndi mafupa, chiyembekezo palibe, kupemphera kudalekeka, kusala kudya kudalekeka, zachifundo zidalekeka, kuyenda mchalo kudalekeka, mafupa okhaokha, ukapolo komanso matenda, kuponderezedwa, mafupa okhaokha. Jehova, ndiupemphera, Mulungu amene mumapereka mpweya kudzouma, chitanisoni ni mwana wanu uyu, dzusani zimene zamwalira mdzina la Yesu. Oyera mtima tiyankhe kuti amen and amen.